Lapen dak local sir, Pawan Kumar sir, mura Karbi Bhavan kachun pachunlo. Lapen ladak dais along kedo, kadokave EM, MAC sir Pawan Kumar ahin pen jitini than manja pori ponlo. Kardom, নমস্কাৰ। সময় বহুত হৈছে, গতিকে মই চুটিকৈ আদৰণি ভাষণ দিবলৈ। Moina Hansepi, Rubina Phangchopi, Moina Hipi, Bibison Terang, lapen Kareng Tokbipi, Bilasing Pator, Binod Timung, Bilasing Teron, Basapi Timungpi, Kare Phangchopi, lapen Mensing Rong, Simba Ronghangpi, Joysing Terang, Ram Kramsa, Babu Enghi, Rani Katharpi, Kobita Tissopi, Lota Kropi. Pen dothulang, Tharhidi pen, Tharhidi. Lapen ke dak aron one dak town Dibrugarh Jasi angkang along kedo-an pini pen betai pholo laso kejoi APHLC lapen Congress pen choro pen pini dak jonglo mate BJP party along chepa pon kedeng ko pini pen dak Kopili constituency si betai pholo. Lason jagrasi along tin constituency Amreng ason betai throksi lo. Nilip constituency betai pholo, Lumbajong asonsi betai pholo, Dhansiri asonsi betai throksi lo, non ako Borjan constituency betai throksi plengel ako betai nangkep po. Lasonsi along tin constituency kami dak APHLC lapen Congress pen choro si tin Karbi Anglong BJP along chepa non ako bijunta ning kangklong pen kono lapen Karbi Anglong akeso adu ahoi pen chenglok. Longle phelang forest along kedo atum, longle phelang apota kelongle kesiksa, apijok pen chenglok. Lapen sai angdeng akaprek kaprek atovar apichun pen chenglok. Lapen ajo de dui pen kachesong, hemprek, hemprek angdeng something pen apelongji pulote ning isiket pen, climate dolo pulote lasi hemprek kelong. Lasi lahai angton apichun nangji pulote kadokave pen ta kemrap pen nangji pusi pini pen. Team Karbi Anglong ke nangtum media atum ta Team Karbi Anglong. Nangtum nangkachethang un-e pulote, nangtum nangcherap chitu un-e pulote, di kachethang nangkam. Lasi, dak Phongpi arong ta ipon bom, itum Phongpi arong ta elong long. Forest Department ban open pilo, suri kep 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 nangji. Penap ke Chinthong, Diphu pen kilometer hin pharo hini sose, neli bike pen si vangji, pu dampo Bokolia, lapen ke Aronghat, Hojai, Dongkamukam, Baithalangso, lapen ke Chinthong rooftop, pu program. Pada si, dak Congress ya, phai dong ite, pada Congress pen si, open si, lapen ke, penap di ke bang ke apol loang Chinthong. Lagi inglong atum, la, Karbi atum det lo, dak abang ke ako joining program ke dak Phongpi arong ke. Chinthong constituency lo, Phongpi arong ke edet si, suri ke, suri ko edi. Lapen ajo sang tok tok, hatu ben si ke than, alang ko kesung pipima, lahai, kamunthi ponji aphan. Lapen alang ko pura lo, ning aklong pen deng, pon pen kapitu ponji aphan si, itum ajo sang tok di, lapen Hamren nangchupo, Socheng constituency along dak joining program do, lapen LAC Gold Cup kami ponpo, lapen ke sports medal kapi ponpo, lapen sub association ponpo, lapen apar ta, lapen itum, la sub association along ta la isi council pen check. Sir, sir, pini kachechak. Central Range pu tame non Bithung along tame Central Range. Pada Ronghang Reserve ta. Sita Forest Protection Act ateng pen joint survey po Revenue Department, lapen Forest Department atum joint survey po, laso report po lapen DC doji. DC, Deputy Commissioner ahin kata. Ako member do. Labang athom atum chelangsi survey po. District Commissioner, Revenue Department, Forest Department, lake thom a-department atum survey pen, itum aphan ako nangpipo, dak inut pen, Forest Protection Act ateng pen pulote, si inut pen jongsi alongle alangtum kacherai kan, i dhon ke ban ke pilo. Lasi, lahai ke pipo je pachini.